Songon i holong ni roha ni Debata di hita, tama ma nang hita masihaholongan. Ndang dung adong halak na marnida Debata. Molo masihaholongan hita, mian ma Debata di bagasan hita, jala tipak ma holong ni rohana i di bagasan hita. Sian on do taboto hita mian di bagasan Ibana, jala Ibana di bagasan hita, ala naung nilehonna i tu hita sian Tondina i. Huida jala huhatindangkon hami naung disuru Ama i do Anak i bahen Sipalua portibi on. Ia na marhatopothon Jesus do Anak ni Debata, di bagasan Ibana do mian Debata, jala Ibana di bagasan Debata. Nunga tatanda jala tahaporseai holong ni roha ni Debata di hita. Debata do haholongan i, jala halak na mian di bagasan haholongan i, i do na mian di bagasan Debata, jala Debata di bagasan ibana. Disi ma gabe tipak holong ni roha i di bagasan hita, pola marhiras ni roha hita di ari paruhuman i. Ai songon Ibana, songon i do nang hita di portibi on. Ndang adong biar di bagasan holong ni roha i, alai dipabali holong ni roha naung rimpas i do biar i. Ai na bernit do anggo biar, jala ndang rimpas holong ni roha ni halak na mabiar. Marroha holong ma hita, ala Ibana jumolo mangkaholongi hita. Pargabus do halak na mandok holong rohana di Debata, hape dihosomi do donganna. Ai na so mangkaholongi donganna na niidana, tung songon dia ma haholonganna Debata na so